Швыщымта бзита, анбжьагӏвчва, швыщымта бзита йгӏахӏпшуа зымгӏвагьи. Уахьчӏва хӏара хӏстудия асасчва хӏщардапӏ. Хӏара йгӏахӏрайгватӏ Московска поселок йцбахауа гимназия атшпсщара лагерь аунашвачпагӏв Туарш Оксана, йара ари алагерь абжьагӏвы Гӏват Асият, йгьи алагерь апны тшпызщауа Гӏват Марат, йгьи Апса Малика. Швыщымта бзита зымгӏвагьи. Щта пхныпӏ, апхьара заман ацӏыхъва йгӏанхатӏ, йгьи июнь мыз ауи атшпсщараква йрыгӏамтапӏ, йырзаманпӏ. Хӏреспубликагьи апхьарта щарда рпны апшта Московска поселок йцбахауа гимназия апынгьи июнь мыз ауацӏала асабиква тшпырщун, ауат швара ахӏбачва швырхьпшуан, швылапш йыцӏан, атшпсщараква рса бзита джьащахъвата йадыжвгалра ахъала йшвылшауа зымгӏва швчпузапӏ, ауаса хӏгвыгъитӏ. Йгьи щта уахьчӏвара швызгӏахӏрайгваз ауи швынхараква шадыжвгалуа, асабичкӏвынква йшвгвапхума, йыргвапхума, ауат тӏакӏв хӏахьышвырхӏвазарныс акӏвпӏ. Апхъапхъадза аунашвачпагӏв Оксана ажва йбахӏтитӏ. Хӏлагерь ахьыз, атшпсщара ахьыз «Амарапӏ», 40 гӏайитӏ сабита, ауат гвып-гвып йгӏвхӏшитӏ. Щымта йшгӏайуа йгвыргъьачӏвауа йгӏагваралитӏ. Пхныпӏ, йшбхӏваз апшта, тшырпсщара ртахъыпӏ. Йгвыргъьачӏвауа йгӏайтаз чара йнагӏдылитӏ, йыргвапхитӏ швабыжта йырмацӏауа. Йанчара амщтахь гвып-гвып тшагӏвыршитӏта, ауаъа апны анкъвакъвраква рымапӏ. Топ йаситӏ, апахь йджвылцӏитӏта, ргвы йту абархӏвитӏ. Аджв-аджв агвыпква рпны йцумца гӏвзачва гӏарауитӏ. Седрума. Йара уахьчӏва хӏзаман апны йгьи гьцӏакӏырам, асабигӏазарта йцауа асабиква ракӏвызтынгьи, апхьарта йыцӏу асабиква ракӏвызтынгьи телефон, компьютер, планшет щардала йхънахитӏ. Ауи йтачӏвапӏ, йгьи йгьузгӏакъвдушым, апахьгьи йгьузырцушым. Швара ахӏбачва ари апхын заман апны йара ауи рахӏа хъвдаквцӏара дута швыхъвда йыкву ауи акӏвзапӏ. Асабиква ауат йгӏаркъвдата ахӏауа цкьа гьиква. Ауи хӏатырла щта атшпсщартагьи зхӏыму ауи акӏвпӏ, рпынква хоть ателефонква йшкӏыламчӏвуш. Йгӏайитӏ араъа йхъвмаритӏ. Анкъвакъвраква йаквхӏыршитӏ. Уарад рхӏвитӏ, йгӏахӏвитӏ. Ауи апшта йаквшвыршайа щта ари амыз ауаъа ацӏарса тӏакӏв йауацӏыхта хӏахьабмыргӏвызума? «Весёлый старт» хгвыпкӏ рпынгьи йгӏахӏвшан асабиква, «Весёлый старт» хӏва хӏчпан, гӏвба-хпа анкъвакъвра йалалтӏ, уарад рхӏватӏ рыцӏа бзита зхӏвауа, агӏахӏвырала анкъвакъвра хӏчпатӏ. Ацӏыхъва хӏаналга амщтахь дасузлагьи ршкъвага грамотаква йрахӏтхтӏ. Гӏамдара, аларпшра йгьиква асабичкӏвынква йшвырцама, йабашвырцаква? Июнь 22-гӏан айсра амш аналага Къвбина акыт дтагылу ДК клуб апны йхӏырцан, ауаъа айсра кино йгӏахӏырпшытӏ, апамятникква рпны хӏвра пшдза щтӏарцӏатӏ. Йацы алагерь шабгу тшадхӏкӏылын Теберда заповедник йхӏырцатӏ асабиква. Ужвы азаповедник йцаз ахвыцква хӏырцгӏапӏ, ажва швара йшвчӏвыпӏ. Малика, Марат, йыжвбайа, йыжвгӏайа щта, Малика, хӏбцӏгӏитӏ. Азаповедник апны рыцӏа йджьабщайа, йббайа? Албага, квыджьма, ажьа, чвада. Амшвква йчӏирчпуз? Йхъвмаруан. Йхъвмаруан. Ашвыр щарда йббаз акӏвымкӏвагьи апсабарагьи йбгвапхама, абыхъвква, ацӏлаква, ахӏауагьи шцкьу, ауыгьи бгвапхама? Къартквагьи хъагьи хъышвхызма? Ужвыгьи хӏабаца? Къвбина памятник цветок йтахӏцӏатӏ, айсра кино хӏапшытӏ. Уа йара Къвбина уабзазагӏвба ауи гьакӏвыма, Марат? Щта йшгӏадыруа апшта, ауаъа акультура тдзы апшцӏа апны хӏабашта айсра ду йаладзыз уа уабаду йаба, ауи хӏзымгӏвагьи хӏцриква, хӏъахӏыльчва ауи йырхъмашларта ауаъа ачвахъа Гасин аныргӏалпӏ. Шваргьи алагерь абжьагӏвчва швыцта ауаъа швдырцатӏ, хӏвра пшдза зыщташвцӏатӏ, ауи гьауымма, Марат? Датша йшӏы йшвчпаквуа алагерь апны? Хӏхъвмаритӏ, топ хӏаситӏ, уарад хӏхӏвитӏ, хӏчитӏ. Уа йара йзапш класс угӏалгайа? Цбахауа класс. Апхьара ушпазаъу? Удахӏвраква бзиума, тшуртшхъушта йаъума? Пщба, хвба, момкӏва хпаквагьи гӏвбаквагьи гӏалашваквума? Хвба. Хвба гӏвацала уапхьума? Да. Гвыбзыгъа рчӏвачӏва. Соревнование хӏцатӏ, йхӏбахауа агыларта гӏасыхтӏ. Ауи йара йзапш спорт квпшыра уа ухъызхуа йгьи атшыбжьараква злакӏвыршауа запшыйа? Абакӏрума, боксума? Абакӏра уалапӏ, гьама? Уызбжьауада? Лагӏвычӏв Руслан. Йауаштӏ, Оксана, Асият, Малика, Марат, уахьчӏва швхӏызгӏайтӏ, араса ахабар пшдзаква хӏрыхьышвыргӏвазытӏ. Йхӏтахъыпӏ хӏаргьи швыпхын араса джьащахъвата, пшдзата, бзита йнажвдаста, йшсхӏвахьаз апшта, сентябрь азакӏ араса швкъаруква мчыта апхьараква йджвыквшвцӏахныс. Йауашма? Йауаштӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ. Аллахӏ дшвзыразхатӏ шваргьи. Анбжьагӏвчва, ари хӏыщымта программа апны ужвыгьи джьащахъвараквакӏ швызпшитӏ. Уахьчӏва телебарала йапшквауа хӏуагӏахъа, йахьчӏвала Къвбина ашӏынахьа ашӏыпӏаква агьиква йаъакву хӏврата йгӏайквауа хӏрылачважварныс хӏтахъыпӏ. Ауат йгӏадрысабапуа, йызлайзауа апхъа ауагӏахъа, хӏуагӏахъа йгӏадрысабапуаз, хьагӏакӏ анрымаз агьикваз йшгӏадрысабапуаз ауыс хӏаквчважварныс уахьчӏвала йшвыцагӏвысшуштӏ ауи. Йапхъахауата абар йснапӏыцӏа абар апны ари гьынпӏ. Агьын апхъа йазыркӏкӏуан агьиуанта, щардатагьи йазыркӏкӏуанта, щта апхӏвысква акъральгьи йартуан щта. Аунагӏва апныгьи йгӏанырыжьуанта агьын чарала йдыргӏвун. Хӏврагьи йара зымгӏва йургӏвауа зымгӏва, йахӏхӏвапӏта, жьын ургӏвауа асхъангьи щта чарала йургӏварыквын рыцӏа йагъьпӏ. Амара апны йургӏвауа йгӏвачвитӏта йхчӏитӏ. Сабапта йалу, къватта йацӏугьи хъагьи ауи йагахитӏ. Лагъврала йа чарала йургӏваквауа хӏвразтынгьи жьызтынгьи акъват гӏацӏахитӏ. Ари апш амальла йуырпшшауа ахӏвраква гӏальаматта агъны хъаф-цыфракӏ анаущыхӏалра йузгӏарысабапитӏ. Агъныла йахъазымкӏва агьын хъыхь зщарду, зхъаща хъаллауа ауагӏагьи швабыж йрысабаппӏ. Хӏапхъанчӏвиква амацӏаура агӏангьи къвангьын гӏадрысабапуан. Ауи арызкъы арыхъгӏвун, афгӏвы арыпшдзун. Уадыргӏвана хъашкӏвакӏва. Ари агӏвычӏвгӏвыс, ацӏабырг схӏвапӏта, щарда йгӏадрысабапуата аунагӏва апны йгьсымбатӏ ари. Ауаса хӏа гвлакӏ дхӏыман, дкъарчан, Аминат анлыхьыз, ауи тахӏа дгӏайын ара апны хӏыкӏьадаква хӏурам дбзазауата ауаса даъан щта. Ауи пхӏвыс наскӏьахьадзата щта швабыжта ахӏвраквала дъазан. Ауи гӏалыршуанта айхӏара стшпысыхьитӏ хӏва заджвы йхӏвазарквыныз йгӏалыршуанта йлырыжвуан. Са йшгӏасгвынгӏвызла агӏвычӏвгӏвыс йтшпы анихьуа асхъан, значит, йчӏва щта, йчӏва, ну, йа закӏ йфан, агӏвычӏвгӏвыс йтшпы анихьуа асхъан, агӏвычӏвгӏвыс йыз адны ангӏатымцӏра асхъан асахвран, ауи акӏвпӏ дызрагӏапсауа. Ари асахвран гӏанарыцӏситӏ бзита, асахвран гӏанарыцӏситӏта асахвран гӏатнагитӏ. Асахвран гӏатнагара асхъан йартынчхитӏ. Ауи щарда-щарда агӏайыраква щарда аъапӏ. Ара хӏанаскӏьарагьи ужвыгьи хӏгӏаквчважвуштӏ ауат агӏайыраква, ауа сахвран гӏазрыцӏсуа, сахвран гӏазрыпӏатӏауата асахвран аджвыквызжьуа. Ауи агӏвычӏвгӏвыс щта даъапӏ жьыжвхьа змагӏбауа, даъапӏ датша закӏы змагӏбауа. Айара агӏвычӏвгӏвыс жьы анифара асхъан акӏвпӏ йсахвран ацӏсра анатахъу. Ауи ангӏамцӏсра асхъан ари ахъашкӏвакӏва ауи йацхърагӏауата лхӏвун. Ауи лхӏвуз акӏвпӏ. Са зынгьи йгӏасыршыта, йсчпата са ауатква сгьаламызтӏ йгьи йгьсымчпатӏ, ауаса йызбаз ауи акӏвпӏ са йсхӏвахуа. Пятигорск фармацевтический институт хӏва закӏ тагылапӏта, ауи апны профессорта дынхун ауи. Ужвы дгьаъахымзапӏ, ауи асхъангьи днаскӏьахьан, сквш 70 дахъысхьата йныбжь ауи акӏвта ауаъа йнадзауата йгӏайхӏван ауи асхъан щта. Далаган щта Аныла адгьыл тшыткӏ гӏайырттӏуа, ащайдзаква гӏацӏихуа, ахӏвраква гӏайпуа гьыуамцара ауи апны къомракӏ гӏахӏихӏвтӏ щта ауыгьи. Ауыгьи йгӏахӏихӏвквазгьи ауи апынгьи тӏакӏв йгӏалскӏгӏан, джьаргьи сгвынскӏылкватӏ. Апхъа ныжьхта ужвы йъагӏадзазгьи ачкӏвынчваква акыт зынгьи араъа акӏвызтынгьи йгӏакӏвызлакӏгьи ужвы йагӏба абар ари йкъагӏитӏ. Абар нархъачай азыркӏкӏитӏта, арыгьи рауаса чарала йа лагъврала йдырпшшитӏта, агъыкӏ шабгу ари йрыжвитӏ. Ари йрыжвитӏ. Ари датшагьи дыната йалу, арса магӏныта йаму. Агӏвычӏвгӏвыс даъапӏ дщардаз ужвы тагьи тагьама, агваны дымцауата. Ауи щта йгванцара тӏакӏв йынчвхӏахьахра асхъан абари йыжвырквын агваны дащтитӏ. Агваны дащтитӏта дарыласхитӏ ауи. Ауыгьи магӏныта йаму ауи акӏвпӏ. Ари йахъцата йужвырныс йгьауам, йауухӏварыквын агӏвычӏвгӏвыс, урышвла хӏхӏвапӏта, са хӏыбызшвала ауи ахьыз гьсыздырам, кальций гӏалнагитӏ ари. Ауи ахӏатырла ари анужвуа асхъан хшы алаучвара атахъыпӏ, йа ашва адукӏалара атахъыпӏ. Ацӏабырг ухӏвушызтын, бзидздзата йбдыритӏ баргьи, Анжела, ари йангӏадыршуа асхъан чы шкӏвокӏвата къалмыкъчайта йырчпитӏ, ауаса йрыжвитӏ. Чы шкӏвокӏва хшы алапӏ, ашва алапӏта, ауи ахӏатырла ауаса йужвыргьи зарар дукӏ гьузнахушым. Дгьылхӏа, кӏара йныжвгӏахьама ари апш, йыжвбахьама? Датшата ауи хӏыбызшвала шӏрыкӏва хӏва йапхьитӏ. Ашӏрыкӏва зыхъвауа йалкӏгӏата йаздзыргӏвырныс йрысабапхуштӏ зща афачыгӏв хӏагӏу. Йшырхӏвауала, щта шӏрыкӏва гӏайыра йалайрыквын, араъа архъаквагьиква щта нартыхвагьиква аларцӏыхвагьиква йгӏацӏайрыквын, дына зарар ачпитӏ хӏвагьи хъагьи ауаса апхъалачважватӏ. Йара магӏны ду амапӏ шӏрыкӏва. Агӏвычӏвгӏвыс йщапны афачыгӏв нщахырдахара асхъан, ну, урышвла ухӏвушызтын, сахарный диабет гьама, ашӏрыкӏва швабыжта йахъвитӏ. Ну, щта апхъа заман хӏа хӏбачва анаъаз асхъан ауи апш згӏва гьаъамызтӏ. Ауи згӏва злыцӏуа айхӏара хъгӏара щарда афара акӏвпӏ. Ауи асхъан щта хӏа хӏбачваква анаъаз асхъан са схъала гӏасахвхитӏта, хӏаргьи хӏанхвыц-хвыцкваз асхъан хъгӏара ауи апш щарда гьаъамызтӏ. Хъгӏара щарда адкванквагьи гьаъамызтӏ, йгьи гьхӏдымрыфуазтӏ. Йырдыруата гӏацӏуашын ахӏбачва. Вот афачыгӏв ахъгӏараквагьиква ангӏаншаз асхъан абара ауазгӏвагьи ужвы зымгӏвагьи гӏдыритӏ, зымгӏвагьи гӏбитӏ ауазгӏва швабыжта йшщардахаз. Ауи ашӏрыкӏва азыркӏкӏуанта, ашӏрыкӏва ауи апш згӏва зхьуаз йдрыфуанта йахъвун ауи. Ужвы са йшыздыруала, йшызгӏазлагьи сапхьатӏ, ауа ахъвшв, ауа афачыгӏв згӏва зхьуа айхӏара абауа шӏрыкӏва йгӏалырхитӏ. Ну, инсулин йухӏвушызтын, ауа шӏрыкӏва йгӏалырхитӏ. И, ну, щардата гӏацӏцӏуаштӏ ауи йгӏазрыхуа. Ауаса ауи йгӏалырхуа рыцӏа бзита йыхъвитӏ агӏвычӏвгӏвыс. Ауи акӏвымкӏвагьи ауа шӏрыкӏва апхъа-апхъа йыздрыхитӏ, йазыркӏкӏуанта арахвгьи гьдрыфуан. Арахв йандрыфуаз асхъан ахш щардахун арахв, ашӏрыкӏва ауаса йгьдрыфуанта щта. Хӏврахьыз бзидздзала дшхӏыцагӏвишатӏ Кӏврыщан Хӏамзат хӏанйара атшын. Ауат йрыуапӏ мштыкв, пустырник, къатгӏан сульыкъв, барбарис, къазмых, облепиха. Бзидздза йгӏадыруа, щардала хӏызшӏашвалауа ахӏвра тшыгӏвбыгъь, подорожник, зары, кизил, къарамфиль, гвоздика, ужвыгьи хӏвра пшдзахьыз щарда. Араъа хӏангӏайуаз асхъан йыжвбатӏ дыната йгӏайдзуз лагвырчӏвымыгъта. Лагвырчӏвымыгъ ауыгьи швабыжта йъазагӏвапӏ, ауи йзымдыруаз аӡвгьи гьаъамзапӏ. Лагвырчӏвымыгъгьи, айара цӏабырг ухӏвушызтын, лагвырчӏвымыгъгьи, къазмыхгьи, ауа дзыхӏвгьи, ну, абнахӏа рыцӏа паса йауитӏ, ауаса абначӏва ауа йанасра асхъан, ауи асхъан акӏвпӏ ауат йанырзаману. Йапшти дзынхӏа рхӏвитӏ, дзынчӏва рхӏвитӏ, щта ауатгьи ауа йангӏасра асхъан, йапхъахауата ауа йангӏакшара асхъан швабыжта ркъуат щардахитӏ. Ну, урышвла ухӏвушызтын, энергия щардахитӏ. Ауи швабыж, ауа алагвырчӏвымыгъ ауыгьи уазсакъхара атахъыпӏ. Йауухӏварыквын, алагвырчӏвымыгъгьи абауа агӏвычӏвгӏвыс Адна хӏатагӏацапахитӏ, акальций ззырхӏвауа, ауыгьи гӏайылнаргитӏ. Лагвырчӏвыма уанужвуагьи усакъта йужвра атахъыпӏ. Хӏвымпӏыла агӏвычӏвгӏвыс йхъащан, зхъаща запыт йхъалуаз щта, ауи арума хвшӏа аъара йнадзауата ахӏвымпӏыла дына махъвдакӏ гӏахъырсунта дынщтӏалхуаз асхъан йхъа щтахь йацӏайцӏун. Йхъа щтахь йацӏан ахӏвымпӏыла йара мшӏтӏатӏапӏ. Мшӏтӏатӏапӏта щта йгьи щымтадзагьи даныквлара асхъан щта йазычхӏитӏ. Йазычхӏитӏта щта йахъвун, йахъвун. Сидрума агӏвычӏвгӏвыс ужвы йшырхӏвауала йдаква тӏакӏв йацӏалызтын щта йыхъвда апны, йща таразта йгьныкъвахуамта щта йхъа йнарыхьитӏ. Ауи дныквлырз асхъан мачӏкӏ ащаныкъвара тӏакӏв уацӏнахуата гӏацӏцӏзарын йрыхъвун. Щардагӏвы сиздырхитӏ ахӏбачва абауаса ахӏвымпӏыла тшыт-тшыт гӏахъырсунта абауаса рунагӏваква рпны йрыман щта. Ари щарда цӏита йынкъвызгатӏ рхӏвунта ауигьи йгькӏадымрышвхуазтӏ, амца йтадыршвхуан, азгӏва йалахӏ амца йгарагӏатӏ рхӏвунта ауаса амцагьи йтадыршвхуан щта. Абар ужвыгьи швгватра ззалхӏхуа. Ащха рхӏара абаза уагӏа рымлыквырхӏара йацӏас хъадапӏ. Ащхаква рынкъвгара, ауат рхьпшра, згьамала йгьи знадзара ахь умауаш ацха азагӏва цӏарычӏварала хӏуагӏахъа рыхьыз лъахан бзидздза йбергьыльын. Йагъьта ауат рыцха зчпузгьи йабзазуз ашӏыпӏакви ахӏауа алкӏгӏари йапшым ахӏвра пшдзаквала йырчвыз ащхъакви абнакви разаргванра акӏвын. Хӏызту азаманла абаза кытипхьадза ащхархӏагӏвчва щардагӏвыпӏ, ауат рыуа заджвыпӏ Къвайдан кыт йауу Хӏагӏвындыкъва Ращидгьи. 10 сквшакӏ цӏуаштӏ йгӏадзасымуа амартанква. Ауи хӏыгвла Аравслава адуней хӏваджьын рыщхаква рцихуан ртгӏачва. Хӏыгвла чкӏвын Ринат Готов йгӏасайхӏвун: арс-арс йгӏахӏрахв, схъазы ауат зымгӏва гьсызгӏахвуашым, йагӏвхӏшапӏта, дара закӏы-закӏ йгьыртиуам, йхӏван. Ауаса салагатӏ. Ауи апхъалагьи хӏаба йхӏвалун: мартанквакӏ рхӏа, мартанквакӏ рхӏа, йызмакваз дрыхӏвапӏ сузарын. Абауаса мачӏ-мачӏымцара. Йутахъу-утахъымызтынгьи йара йаланархӏитӏ. Ткъвым са хӏабаду дгьсымбатӏ, айсра далазтӏ, дгьгӏацампахтӏ. Ауи рыцӏа йнаскӏьахакваз алыгажвква, ахъачваква ауат йырхӏвун, бацала йрышауа, ныша ахьишву апш мартанква йныкъвицун рхӏвун. Нхагӏв бергьыльта йпхьадзу ащхаква асквш аурала уыста йгьчӏвум, ауат йанакӏвызлакӏгьи йырчпуш гӏарауитӏ, ауаса амара анурква адгьыл бзита йанырпхауа, агӏапын йгӏашӏарышвта адзын ахъацӏа ауат шӏас рымамкӏва ацха агӏагра йащтапӏ. Архъаква семечка аквырпсарквын, семечка гӏалырхитӏ, гречка, ну, ужара сахӏаткӏ ауи апшква зымгӏва ртара нартыхв. Анартыхв рыцӏа йаквырпситӏ зымгӏва. Анартыхв закӏгьи гьгӏалырхуам. Абна ргваныпӏ, липагьи гӏаргитӏ, ацветокква щардапӏ, акӏварпсыхӏваква мгъызтынгьи датшазтынгьи ауат гӏарылырхитӏ. Ачвахыртаква, цветок, абара апсыхӏваква рпны уарда, бгъьамыгъквагьи ауатгьи бзита йгӏартитӏ. Ацхагьи са йсгвапхитӏ, тӏатӏадза хъгӏапӏ. Гречка 3 сквшакӏ цӏуашзапӏ йаквырпсан, ауаъа йгӏалырхуан. Ну, агречка рыцӏа утамакъ гӏанакӏуа арса щарда узымфуата акӏвпӏ йшаъу. Мачӏкӏ уфарыквын зынла агречка ауаса йызбитӏ. Архьат шабгу йапшыпӏ. Амартан апны йара абзазара акӏвшитӏ. Араъа анхагӏвчвагьи ачӏапщыгӏвквагьи дасузлакӏгьи дара руыс дырхъйитӏ. Агӏапын угӏалагата лётный пчела, ауацӏагьи ачырква зырчауагьи амолодойква лыхпӏ, ауат охранагьи атараш апны йгылапӏ, литок чӏыда гьтарыжьуам, йакӏвым таргузтынгьи, ну, йшызгӏазла йакӏвым антаргауагьи ауат гӏацадырпахитӏ рхӏван. Ащхаква ансимши урхьпшытагьи йучпуш гӏауауитӏ, йхӏвитӏ ащхархӏагӏвы. Гвынгӏвырапӏ амшква анбзиу ащхаква рахӏа йагъьта йшынхауа. Ащха нкъвцагӏвгьи нхара гӏванла йшалахӏауа. Ауаса амш анхъващугьи ащха нкъвцагӏвчва йырчпуш гӏарауитӏ. Ауат ащхаква йгӏаргауа ацха атарчвуш ачваба арамаква йыртарцӏитӏ, йапшым арчӏачӏ рынхараква дырхъйитӏ. Мартанкӏ араса зылнйауахвта закӏы гьучпум, жамартанкӏ йагуш агъвква хъсситӏ, йсрыхӏазыритӏ, йтысхуа гьуамцара, ауат уадыргӏвана йазскӏкӏыхитӏ. Ну, ауыгьи йара ауа закӏ счпауа сгьадгылам. Зны йпсхъкъьитӏ, йсчвитӏ, йсрыхӏазыритӏ, датшазны йтысхитӏ, агьи датшазны йауымцӏасцӏитӏ. Ацха зымгӏва йшыгӏдыруа агӏвычӏвгӏвыс хъвшвыта йзалуа, йапшым азгӏваква йрыхъвауа хъгӏарата йпхьадзапӏ. Ащхаква ауырхӏауа абнакви архъакви хӏвра пшдзала йырчвызтын, уызлу ауысгьи бзи йубауата ащхаква хьпшра бзи ду радзузтын, йхъацӏа ари ауыс апны адахӏвраква шщардазлуш. Анбжьагӏвчва, уахьчӏва хӏайщымта программа ауыла йалхӏыргитӏ. Адахӏвраква швщардазтӏ, швмурадква гӏашвдахӏвыргӏатӏ зымгӏвагьи. Бзила.